Días. Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente para poder alabar a Dios. Y realmente es muy grato y edificante el poder sentarnos y escuchar la palabra directamente del siervo, ¿no? También aquellos que vienen primero, ¿no? Se les pide poder pasar al frente para poder escuchar mejor la palabra. También sus celulares poder apagar para que no, para poder escuchar mejor, ¿no? Y realmente yo también soy muy agradecido por venir aquí, porque me permite el poder alabar, el poder estar aquí. Y como dice en su palabra, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón, dice. Y es muy hermoso para mi vida el estar aquí realmente, porque Él se encarga de todas mis situaciones, de todas mis dificultades, así como su hijo, que como un padre que cuida a su hijo, ¿no? Realmente Él es, y Él se encarga de todo. Bueno, vamos a comenzar alabando al Señor del himnario antiguo. Vamos a cantar el himno número 330, por favor. Himno número 330. Alcancé salvación. De paz inunda, da mi senda ya esté. Oh, cúbrale un mar de aflicción, mi suerte cualquiera que sea, diré, alcancé, alcancé salvación. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Ya venga la prueba o me tiente Satán, no amengua mi fe ni mi amor, pues Cristo comprende mis luchas, mi afán, y su sangre vertió en mi favor. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. La fe tornaráse en gran realidad al irse la niebla veloz. Desciende Jesús con su gran majestad. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé salvación, alcancé salvación. Realmente este himno es muy, para mí es muy motivante, muy edificante. ¿Cuántos hemos alcanzado la salvación, no? Mediante Cristo. Realmente es algo hermoso. Algunos hermanos me preguntan, ¿no? ¿Dónde está mi mamá? ¿Por qué no viene así? Pero un tiempo ella, yo estaba trabajando, ¿no? Y ella venía aquí. Y ahora ella está trabajando allá en el trabajo y yo vengo acá, ¿no? Nos turnamos para venir. Pero cuán hermoso sería para mí el que esté aquí, para que podamos escuchar la palabra juntos. Pero más quiero ver a Dios, ¿no? Él va a trabajar, Él va a traer a mi esposa, a mi mamá, a mi papá, a toda mi familia. Es algo hermoso, ¿no? Yo sé que de cada uno de los hermanos también va a traer a su familia, va a traer a sus seres queridos, así. Cuando yo estaba trabajando decía, ¿no? Ah, cuánto quisiera estar allá, alabando al Señor, escuchando su palabra. Pero ahora Dios me trae aquí, ¿no? Y aunque digo, no, ah, no, voy a terminar de alabar y me voy a escapar para ir a ayudar. Pero no, Dios quiere que esté aquí, Dios quiere que pueda escuchar su palabra. También cuando traigan a sus familiares, este lugar es pequeño, ¿no? Tenemos que orar para que también se pueda, Dios pueda permitirnos estar en un lugar más grande. Es el terreno tan grande y hermoso que Dios ha preparado para sus hijos, ¿no? Sí. Bueno, vamos a entonar el himno número 313, por favor. Himno número 313, los que esperan en Jehová. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán, caminando sin descansar, nunca se fatigarán. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. En los brazos de mi Jesús, hoy lugar para consuelo y luz. Él nos brinda su gozo y paz en el sitio de solas. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, volar los que esperan en Jehová. Esperando en Jehová vamos a encontrar esas alas. Él nos guiará, ¿no? Él nos levantará. Como dice en este, ¿no? En la letra, los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán. Dice. ¿Cuántos tenemos nuevas fuerzas ahora? Realmente, ¿no? Porque Dios así lo permite. Aunque nosotros no merecemos estar aquí. Yo también me miro, ¿no? Yo canto mal, mi voz es muy mala. Yo no sirvo para cantar. Pero realmente Dios me permite el estar aquí para alabar, para poder entonar algunos himnos. Es una gran gracia que Dios me permite. Pero así aún a cada uno de nosotros, el incluso estar aquí sentados y poder escuchar es algo bien hermoso para poder compartir con otros, con nuestros familiares, con nuestros amigos. Dice, los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas hallarán, dice, ¿no? Entonces, ¿cuánto no queremos que nuestros familiares, amigos y personas que conocemos puedan tener esas alas también? Entonces, solamente tenemos que abrir nuestra boca, predicar y decir, yo soy justo, santo y perfecto. Y también hacer que el otro pueda entender esa palabra. Eso depende de Dios nada más, ¿no? Pero también nosotros debemos intentar hablar y predicar y hablar de esta palabra tan hermosa. Vamos a entonar el himno número 222, por favor. Himno número 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol, pero es más grandioso y conmovedor tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Cuán maravilloso es el saber que Dios nos ama, ¿no? Porque un padre ama a sus hijos. Y como nosotros somos sus hijos, Él realmente nos ama. ¿Y cómo nos ama? Demostrándonoslo cada día, ¿no? Con su amor, que dice que todo lo soporta, todo lo aguanta, todo lo resiste. En su palabra misma dice eso, ¿no? ¿Cuánto nos ama el Señor? Así nosotros seamos como seamos, tengamos tantas cosas en nuestro corazón, pero nosotros creemos y aceptamos que Él es nuestro Padre realmente. Y así como el Padre es justo, santo y perfecto, ¿no? Así también como sus hijos, realmente lo somos así, ¿no? Es muy hermoso tener esta palabra en nuestro corazón. Vamos a entonar el himno número 460, por favor. Himno número 460, porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo. Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da. Pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor Al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. La tercera estrofa dice, ¿no? Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré, y al ver la vida triunfando invicta, viviré glorioso, veré glorioso, gloriosas luces, y veré al Rey. ¿Cuántos podemos ver al Rey? ¿No? Aunque la lucha sea ardua, queramos pelear, luchar con tantas cosas, pero Él se encarga. Él nos lleva de su mano, Él nos agarra. Es como intentar hacer algo y que no podamos hacerlo, pero solamente Él puede encargarse de nuestra situación, de nuestras dificultades. Porque dice, ¿no? Nuestra lucha no es contra sangre ni carne, es contra huestes y potestades. Es mucha más nuestra batalla, como decir. En el mundo batallábamos, ¿no? ¿Qué vamos a comer mañana? ¿Qué vamos a hacer hoy? ¿Qué voy a decir a mis hijos? ¿Qué voy a hacer? No sabíamos qué hacer. Pero con Dios, Él realmente se encarga. Él nos da la tranquilidad, la paz, para poder escuchar su palabra. Él nos da esa guía mediante la prédica, la palabra del pastor, que es su siervo, ¿no? Como instrumento que Él usa, ¿no? Realmente podemos escuchar esas palabras de Dios que vienen directo hacia nuestro corazón. Vamos a entonar el himno número 500, por favor. Himno número 500, en presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro que será, cuando al fin en pleno gozo mi alma le dará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro verlo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá en Cristo cuando no hay más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Realmente podemos presentarnos ante el Padre y verle cara a cara, como dice la canción o la alabanza, ¿no? Es muy grato estar aquí, como les decía. Muchas gracias, hermanos. Muy buenos días, hermanos. Hoy domingo, por la gracia de Dios, tenemos el culto aquí en la iglesia, esperando que los hermanos vayan llegando de a poco. Todos los domingos a partir de las 10 de la mañana, ¿no? Tenemos el culto. Y los días miércoles, 7:30 de la noche, culto de oración. Amén. También los días viernes tenemos reuniones zonales, ¿sí? Y también agradecemos a los hermanos que están conectados en las redes sociales y Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades y municipios: Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Ellos, cada culto, cada servicio, ellos están escuchando el Evangelio, la palabra del Señor. También en los hermanos que están en las redes sociales, ¿no? En los diferentes lugares. Y también pedimos a todos los hermanos, como recibiendo la guía del siervo nos indicaba pastor, es mucho mejor, ¿no? Venir aquí a la iglesia, juntos a escuchar, tener la comunión y sobre todo, ¿no? Testificar cómo Dios está trabajando en su corazón. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar a el diácono René Ramos, quien va a orar por el culto dominical. También voy a pedir a todos los hermanos, por favor, ir pasando, ¿sí?, a las primeras filas de los asientos para ir sentándonos de manera ordenada. Adelante, diácono. Muy buenos días, hermanos y hermanas. Vamos a orar en esta mañana. Bendito Padre Señor, en el nombre de Jesús, tu Hijo amado, en esta mañana estamos delante de ti, reunidos acá en tu iglesia. Padre, de primero queremos agradecerte por el día que nos regalas y también nos permites este culto, Padre, para nuestro espíritu. Para esto, Padre, usted mismo pueda hacer llegar a todos mis hermanos y hermanas a este lugar, para que todos juntos, con un solo corazón, podamos alabar, glorificar, testificar también, y muy especialmente escuchar tu bendita palabra por medio de su siervo, Padre. En este tiempo estamos orando también por nuestro terreno allá en Achachicala. Usted nos ha permitido ese lugar. Nosotros queremos hallar esa gracia. Para esto, usted mismo pueda unir nuestros corazones, permitirnos un corazón dispuesto y desprendido para avanzar en esta parte, Padre. Asimismo también, usted sea guardando, cuidando a los siervos, a los evangelistas, a los seminaristas jóvenes y también a toda la iglesia. Por favor, Padre, está en tus manos. Así en esta mañana queremos agradecerte, pedirte todos estos favores, encomendar este culto en tus manos, y todo esto te lo pedimos orando en el nombre de tu Hijo amado, Salvador Jesucristo. Amén. Amén. Esta mañana entre los hermanos, aprovechando el tiempo al máximo, queremos invitar, ¿sí?, de manera libre, quien desea pasar a compartirnos su testimonio. Adelante, hermana. Después de un testimonio más, vamos a invitar a las presentaciones, ¿sí? Buenos días, hermanos. Para quienes no me conocen, mi nombre es Soledad Quisbert. Ya son como un poco más de 6 años, ¿no?, que asisto a la iglesia y es la segunda vez que salgo a testificar, ¿no?, en mucho tiempo. Sí, bueno, yo quería compartir, ¿no?, cómo estaba este tiempo mi corazón, porque yo tenía así mucha dificultad, ¿no?, porque desde el año pasado, no, desde el 2021, que yo andaba buscando trabajo. Y por más que yo enviaba, ¿no?, mi currículum a todo lugar donde enviaba, no conseguía, ¿no?, el trabajo. Y de verdad a mí eso me frustraba, ¿no?, porque yo desde que incluso estudiaba en la universidad, ahí yo tenía el trabajo, ¿no?, trabajaba y estudiaba. Entonces yo veía así como que para mí el trabajo, claro, en el mundo, era muy importante para mí, ¿no? Y el no tener trabajo, eso me hacía sentir así como muy triste, muy frustrada. Incluso, ¿no?, en casa, de verdad yo he debido ser insoportable, porque así en mi afán de querer conseguir trabajo, ¿no?, y al no poderlo hacer, entonces yo me sentía muy triste, ¿no? Y le preguntaba así al Señor muchas cosas en oración también, a pesar de que yo tenía comunión con el pastor, ¿no? Y un tiempo también estuve apoyando en la iglesia, pero ese como deseo de querer trabajar en la profesión que tengo, ¿no?, era así como que seguía, ¿no?, a pesar de que el pastor me daba palabra, todo eso, pero mi corazón seguía así queriendo buscar trabajo, ¿no? Y pasando un tiempo, yo le preguntaba al Señor también, ¿cuál es tu amor?, le decía, ¿no? ¿Cuál es el amor de Dios? Yo me preguntaba, o pensaba también, ¿no?, que más que a mí, amaba a otros hermanos, ¿no? Porque yo veía así como prosperaban también otros hermanos, y hasta incluso esa queja había, ¿no?, en mi corazón, y decía, ¿por qué a mí el Señor no me amará tanto como a otros hermanos? Así pensaba, ¿no? Y le preguntaba cada vez, ¿cuál es tu amor? ¿Cuál es tu amor? Hasta que un día el pastor Gregorio de Perú, ¿no?, él decía, ¿no?, ustedes siempre andan preguntando cuál es el amor de Dios y no se dan cuenta que el amor de Dios es la salvación, ¿no? Por tanto amor el Señor ha entregado, ¿no?, a su Hijo unigénito. Entonces yo podía entender recién que ese era el amor del Señor, ¿no? Y lo que yo buscaba era vano, ¿no?, como queriendo poner a prueba al Señor. Y así este tiempo estaba avanzando. Y también, ¿no?, yo oraba por un trabajo, pero no veía nada aquí en La Paz, de verdad. Creo que, así como decía, ¿no?, el pastor, tiene que mandar usted muchos currículums. No sé, creo que alguna vez dijeron más de 80, pero yo creo que mandé 100 y nada, no encontraba trabajo. Después de eso, la semana pasada yo fui a Santa Cruz a participar en una compulsa para docencia, ¿no? Y realmente toda esa semana yo no había dormido, no preparándome, así. Y también tenía, ¿no?, como ese temor de no haberle preguntado al pastor, ¿no?, si yo podía ir allá a Santa Cruz para postular a esa compulsa, ¿no?, para docencia. Y tenía un poco de peso, pero también, bueno, según mi vista, yo decía, ¿no?, el pastor debe estar ocupado porque llegó el pastor Cho, entonces yo cómo voy a estar ahí molestando, ¿no? Así pensaba el lunes pasado, antes del carnaval, ¿no? Entonces, así, y resulta de que llegando allá a Santa Cruz, yo podía ver, ¿no?, la ayuda de Dios. De verdad yo decía, Señor, yo necesito un milagro para poder entrar, porque así a estas compulsas yo había postulado como unas 9 veces, ¿no? Desde el 2018 yo estaba intentando poder entrar aquí en La Paz a uno de esos institutos como docente, pero veía como allá en Santa Cruz era como que todo se hacía muy fácil, ¿no? Incluso el Señor me mostraba, ¿no?, en las preguntas para docencia, porque hay etapas, y la última etapa es cuando das el examen frente al jurado, ya como docente. Y en ese momento, ¿no?, es donde yo siempre fallaba aquí en La Paz, porque hacían preguntas muy difíciles, Te preguntaban qué dicen los artículos del Código de Comercio, cosas muy específicas que uno no domina, ¿no? Pero yo veía cómo allá, de verdad, preguntas tan fáciles me hacían. Y yo no podía entender cómo me preguntaban a mí tan fácil las preguntas, ¿no? Y también la forma en la que me hablaban, aunque yo pensaba, ¿no?, al principio que ya iba a reprobar también allá porque veía cómo se aburrían, ¿no?, con mi presentación. De verdad se aburrían y yo decía, pero ¿cómo? Ya ha debido aplazarme, pero a pesar de eso, ¿no?, podía ver la gracia del Señor, cómo Él me ayudaba de verdad en todas las cosas. Y al salir incluso, ¿no?, los otros compañeros que calificaron decían que las preguntas habían sido muy difíciles. Y cuando yo preguntaba, ¿no?, qué les habían preguntado a ellos, lo que me decían realmente era difícil. Y yo decía, ¿por qué a mí no me preguntaron así, no? Y al momento de leer el acta, ahí podía ver cómo había un señor, ¿no?, que tenía mucha experiencia. Yo creía que él se iba a quedar. Pero ahí me mostraba también, ¿no?, la palabra del Señor, que realmente se cumple, porque ahí podía ver que este señor con más experiencia tenía menos calificación de los tres, ¿no? Y era como que ahí estaba avergonzando, ¿no?, el Señor a esa persona que era confiada, porque él ya estaba muy confiado en que iba a entrar. Yo también pensaba que él iba a entrar, pero al final yo salí ganadora, ¿no? Y así yo todavía no podía creer que había calificado. Y fui a la iglesia, ¿no?, de Santa Cruz Centro, y ahí el pastor leía, el misionero Cho leía, ¿no?, una palabra que podemos buscar, por favor, en 2 de Corintios, capítulo 12, el versículo 7. Dice así, ¿no? Y para que la grandeza de lo que en mí ve, perdón, para que la grandeza de las revelaciones no me exaltase desmedidamente, me fue dado un aguijón en mi carne, un mensajero de Satanás que me abofetee, para que no me enaltezca sobremanera. Entonces, yo podía ver, ¿no?, cómo el Señor también permite, ¿no?, este aguijón. Yo no conozco así mi corazón, ¿no?, pero la palabra dice que nuestro corazón es engañoso y es perverso, ¿no? Entonces, ha permitido también el Señor este aguijón en mi vida, ¿no? Y recién únicamente cuando yo podía reconocer al Señor y de verdad pedirle, sin esfuerzo yo podía conseguir, ¿no?, este trabajo. Aún es un poco complicado, ¿no?, para mí el trasladarme a Santa Cruz, pero yo decía, ¿cómo aquí en La Paz nada? Porque es que yo sentía así como que las puertas totalmente se habían cerrado aquí en La Paz y solamente tenía aflicción, ¿no?, por esa situación. Pero también entendiendo la palabra, el Señor permitía también esto, ¿no?, para que yo de esto pueda aprender y aún así pueda seguir aprendiendo. Porque es difícil, ¿no?, el irse, el dejar a mi familia para ir a trabajar allá. Aunque sí es un poco reconfortante también el hecho de que allá en Santa Cruz tenemos los hermanos, ¿no? Y como en la iglesia también ahí me recibían cuando yo le había dicho al misionero Cho que voy a ir a visitar, que soy una hermana de La Paz, y el misionero también había avisado a algunas jóvenes, ¿no? Y me preguntaban después al salir que si yo era quien había ido a visitar y me decían, ¿no?, que siempre visite la iglesia y no me olvide, a pesar de que yo estoy cambiando de lugar y todo eso. Es así como este tiempo he estado avanzando y pues yo también quería pedirles, ¿no?, oración por mi corazón, por mi familia, porque a pesar de que me voy con trabajo, siento todavía un poco de dificultad, ¿no? Eso quería pedirles, hermanos, que ustedes puedan ayudarme en oración también. Y muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias. Antes de pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos, vamos a ver un video. El video de Good News Theology. Este tiempo, ¿no?, están abiertas las inscripciones y queremos que todos los hermanos sean parte y se inscriban. Son los cursos, ¿no?, de estudio de la Biblia de manera virtual. Todos los que tienen interés, desean, por favor, con Evangelista Emilio, ¿no? Pueden coordinar e inscribirse. Amén, hermanos. Vamos a ver el video, por favor. Adelante. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. ¿No? Da a los hermanos, y también estos cursos lo dictan los pastores a nivel internacional. Entre ellos, ¿no? Los pastores más cercanos, incluso al pastor Oxupar, quien es el fundador de la misión, pastor Liminchul, pastor Kim Ki-sung, pastor de Sudamérica, ¿no? Pastor Pablo Shin y otros más. Sería muy bueno, ¿no?, que los hermanos consideren esta parte, aprovechen, se inscriban. Toda información directamente con Evangelista Emilio. Recientemente, no hace el anterior culto, hicimos una graduación, ¿se acuerdan? Entonces, al finalizar este culto, se hace también entrega de un certificado, un credencial y un nombramiento también. Y a través de estos cursos también los mismos hermanos están replicando, ¿no?, compartiendo el evangelio en los diferentes lugares, instituciones, tanto gubernamentales, instituciones públicas, privadas, o donde la misma iglesia y fundación tienen convenios y se aprovechan, ¿no?, este tiempo tan precioso para poder y compartir el evangelio. Amén, hermanos. Entonces, toda información con Evangelista Emilio o directamente con los guías o también diáconos, ellos también les van a brindar la información. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Voy a invitar al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, Llanto del Corazón, Tu Decisión, ¿sí? Entonces, mientras ellos van pasando, yo quiero pedir una vez más a todos los hermanos, ¿sí?, que están en la parte de atrás, poder pasar, ¿sí?, a la parte de adelante, ¿sí?, todos juntos, ¿no? En la parte de adelante, sentándose, iniciamos el culto. También recordarles los horarios, ¿sí? Siempre estamos iniciando el culto dominical, 10 de la mañana, y los días miércoles, culto de oración, 7:30 de la noche. También, hermanos, no olviden, ¿sí?, apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupciones durante la prédica. Entonces vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Jesús. Solo Jesús puede cambiar cuando la ciencia no puede más y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Jesús. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede dar. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Hermanos, siempre agradeciendo a Dios que nos permite también poder alabar al Señor así con instrumentos también. Amén. Sí, esta otra alabanza que dice tu decisión. placeres del mundo solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. Los placeres del mundo solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. Muchas gracias. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza por las dos alabanzas que hemos interpretado, que han interpretado y hemos cantado juntos. Y vamos a invitar también al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar, alabar dos himnos del himnario nuevo de mi espíritu. El himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo. Todos los hermanos juntos, ¿no? Podemos sacar nuestros himnarios. Amén, hermanos. ¿Tienen sus himnarios? Himnarios nuevos que la misión ha sacado de mi espíritu, ¿no? Que está escrita, inspirada por todos los hermanos que han recibido la salvación, ¿sí? Entonces, este himnario es muy especial y queremos transmitir el corazón de Dios también a través de este himnario. Si en caso no lo tienen, en la parte de atrás tenemos la parte de la librería, ¿sí? Y en la librería hay una hermana que está a cargo y está vendiendo. Amén, hermanos. Es muy económico este himnario, así que no desaprovechen. También este himnario nos sirve, ¿no?, para cantar las alabanzas en las reuniones zonales, familiares, donde vayamos, compartamos el evangelio, podemos aprovechar. ¿Sí, hermanos? También voy a pedir a los hermanos una vez más que están presentes, poder ir apagando sus celulares, por favor. Esto es muy importante, ¿no? Esto especialmente cuando llega el tiempo de la prédica y no causar interrupciones, también evitar movernos. Entonces también vamos ahora sí, vamos a invitar y vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Nunca cambia. gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo por siempre yo soy. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Saludo. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta mañana vamos a escuchar la palabra, hermanos. Vamos a abrir nuestro corazón. Adelante, Pastor Andrés. Sí, buenos días, hermanos y hermanas. Y ha pasado muy bien esta semana, hermanos. Sin problema, todo estaba bien. Aska ch'ampas niyuq llakiniyuq kaspinanki. Pero Dioswan kasaspani imapis ch'ampachu. Hasta allin kaq kasan Señorninchiswan kay. Kuna kay semanapi qankuna riqsinkichischu Juan Carlos Herediata? Pay wañupun qayna p'unchay. Qayna ñuqapis chayta recién uyarini. Chayta uyarispa ñuqa Juan Carlos Heredia man yuyarikuni. Paypa sunqunpi manchaypuni karqa Señorman alabay. Payqa hamuq guitarra tocay munani nispa, hinata alabayta munani Señorman. Tukuy sunqunwan pay Diosta serviy munarqa. Pero qayna p'unchay uyarispa pay wañusqa. Chantapis culto despedida paj culto despedida ruwayku Pastor Israel chaypi kasarqa wawqi masiswan. Pero t'ukurispa paykunawan parlaspa ama waqaychischu porque payqa salvacionta tarin kunan allin kaq lugarpi pay kasan ñuqanchismanta. Qankuna sinchi llakikunkichis uyaykichistaqa urmaqasqa qhawarini kay pachapi kawsaspa estresakunkichis chantapis unquykunas tiyan manus enemigos. Pero chay hermano Juan Carlos Heredia ñawpawanchis kanpis ñuqanchista payqa ripunña, pero Diosman graciasta qunchis pay salvacionta hap'ikuspa ripun. Kay pachapi kawsasaspa payqa tukuy sunquwan evangeliota sirvisarqa. Kunanqa allin kaq lugarpi kasan payqa. Chayrayku qankunapis wawqi masis oraychis familianpaq. Amén, wawqi masis. Ñuqa yuyarikuni rey Alexandermanta. Payqa conquistarqa kay khuskan pachatapuni hatun kaq rey karqa. Pero payqa niraj wañusaspa mañarqa siervonta ñuqa wañusaq chayqa imaynatachus velorionta ruwananta. Niraj wañusaspa pay chayta mañakurqa. Qankuna ñawirinkichischu chay librota Alexandermanta? Chayqa hatun kaq rey kasan. Imatachus pay nirqa ñuqa wañusaq chayqa imaynatachus velorionta ruwanankuta. Cajoni ruwanki chaypis jusk'u ruway chay cajoni ladopi nispa payqa mañarqa. Chaymantaq makita urqhuy chayniqta hawaman lluqsinanpaq nispa. Pero siervosnin mana chayta entiende atirqankuchu. Imaraykuta kay hina hatun rey kay khuskan pachatapuni conquistan chanta wañuspa imarayku chayta mañawanchis nispa payqa. Cajoni jusk'u ruwanankuta mañarqa chantapis nirqa makita chayman churaychis nispa. Chanta uj p'unchay kay rey wañurqa chayta yuyarispa imatataq mañarqa kay rey? Cajonpaq ladonpi jusk'u ruway nispa. Chay cajonipi jusk'u ruwananku karqa. Chanta hatun kaq rey wañusqamanta tukuy pachamanta runas chayamurqanku waqaspa tukuy ima apamuspa. Pero chay cajonta qhawarispa chay reypata makin chaymanta lluqsisarqa. Tukuy runa chayta qhawarispa imata kay chaypi wañusqa makin hinata chay cajonpa jusk'uma lluqsimusan nispa qhawarqanku. Tukuy runa chayta qhawaspa makinta cajonninpi. Qankuna qhawankichischu cajonta hina makin lluqsimusaqta makinta. Chay reyqa imahina ruwacharqa chayta. Ma entiende atirqankuchu chayta. Chanta siervon paykunaman nirqa hatun kaq reyniqa niraq wañusaspa niwarqayku khuskan pachata kay hallp'amanta conquistani kanpis chay chhika qurita qullqita tukuy ima tiyapuwan imay kapuwanchu pero wañusaq chayqa wañuspa imaynata ripuni ch'usaq maki makita qhawarichis ch'usaq maki ripuni mana ima apanichu ni uj metro cuadradollatapis chay hallp'amanta ni uj gramo qurillamantapis apanichu ni ima apanichu. Entonces qhawarichis qhasipaq tukuy ima tantasqay tukuy kawsaynipi chay hina llank'aspa kayta tantani qhawaychis makiyta ni ima apanichu nispa nirqa. Amén. Chayrayku kawsanaykichis tiyan qankunaqa Señorninchispaq. Señorninchispaq kawsaspaqa astawan allin kasan kay kawsay. Velorio kasan chayman askha wawqi masista apaymunani qhawarinankupaq chay cajonta. Chaypi qankunapis chayllapitaq kasankichis. Chaypi kasaspa askha runas waqanku iskay chunka, kinsa chunka, pachaq, mana. Uj día waqarinku, uj p'unchayta, uj killa pasan waqanku, uj wata pasqamanta manaña yuyankuchu. Ñak'ayta warmin, qusan, wawasnin, chunka wata pasqamanta ni yuyarikullankupischu ni sutillantapis. Kay pacha hina pasan. Chay rey chayta yachachiy munarqa. Payqa chay khuskan pachata kay hallp'amanta conquistasqa kanpis tukuy iman tiyan pero wañuspa qhawaychis makita ima tiyan makipi ch'usaq maki qhasipaq tukuy ima ruwasqay. Astawan allin kasan Señor evangeliota sirvikunanchis. Chay kawsay astawan allin kasan. Ajina kachun wawqi masis. Qankunapis hayk'aqchus kapusunqachis kajuniykichis mana yachanichu hayk'aqchus kanqa. Mana wañunapaq orden kanchu. Q'aya tal vez wañusaq Andrés wañupun nispa. Chay coreano wañupun qhapariwaq kayku kuna imaynata ripun hinatachus parlankichispis. Chanta ashkha wata pasqamanta mana yuyarillanchishpischu. Kayman hamunqa wak ministro wak runa hamunqa. Pero Dios saqiwanchis chayqa kawsananchis tiyan evangeliopaq. Chay kawsay astawan allin kasan. Chayrayku ñuqa mañayki oranaykichista hermano Juan Carlos Heredia familianrayku. Kunan paqarinpi qhawarisunchis San Juan 9 t'aqayniyuqta uj ch'illayninmanta ujninmanta 12 ch'illayninkama ñawirisunchis. Kunan ñawirisunchis. Jesús risaspa rikorqa uj runata pichus nacekusqanmantapacha ciegopuni kasqa. San Juan librota 9 t'aqayninta uj ch'illayninmantapacha 12 ch'illayninkama ñawirisunchis. Usqhayta mask'aychis. Jesús risaspa rikorqa uj runata pichus nacekusqanmantapacha ciegopuni kasqa. Yachachisqasninmantaq payta tapurqanku. Yachachiq Señor, imaqtintaq kay runaqa ciego nacekurqa tatasninchu huchallikurqanku chayri paychu nispa. Chanta Jesús kutichirqa mana paychu huchallikurqa nitaq tatasninchu astawanqa chayhina nacekurqa Diospaq ruwasnin kaypi rikuchisqa kanankupaq. P'unchayraq kasaqtin kachamuwaqpaq ruwanasninta ruwananchikpuni tiyan tutaqa chayamunqaña chay pachataq ni pi imatapis ruwayta atinqachu kay pachapi hanaqkama kay pachapaq k'anchay kani nispa nirqa Jesusqa. Chanta nitawan Jesusqa thoqayninwan uj chhika t'uruta ruwaspa ciego runaq ñawisninman jawiykurqa. Chanta payta nirqa runaqa riy kunanqa riy Siloe nisqa estanqueman yakupi mayllakamuy nispa. Siloe niyta munan kachasqa. Ciego runataq rispa mayllakamurqa. Chanta rikusaq kutimurqa. Chanta kawsaqesnin tukuy payta ciego kasaqtillantaq riqsiqkuna ima nirqanku manachu kayqa tiyakuspa mañakuq karqa nispa. Wakin runas nirqanku ari paypuni nispa. Wakintaq nirqanku mana paychu nispa. Wakinkunataq nirqanku paymin payman rikch'akun nispa. Paytaqri nirqa ari ñuqapuni kani runaqa nispa. Chaymanta tapurqanku imaynatataq ñawisniyki kicharikurqankuri nispa. Payta kutichirqa chay Jesús sutiyuq runaqa t'uru ruwaspa ñawisniyman jawiykuwarqa niwarqataq Siloeman rispa mayllakamuy nispa. Rispa mayllakamurqani chay rato pachataq rikuyta atirqani. Chanta tapurqanku kunan maypitaq kasan chay runari nispa. Paytaq kutichirqa mana yachanichu nispa. Coreapi tiyan alqos uj raza especialniyuq kanku. Chay alqoqa dueñollanta uyarin. Sumaq hatun yachayniyuq chay alqo kasan. Coreapi chay alqotaqa yachachinku. Pastor huk p'unchay nirqa imaynatachu chay alqo yachachinku dueñollanta uyarinanpaq. Imaynata pay chay alqitu yachachinku. Entonces pastor ñuqayta niwayku chay alqota ayunachkanku uj semanata uj semana junt'ata. Qan ñuqawan khuska purimunanki chayqa ñuqawan khuska kaymunanki chayqa entonces alqitu ñuqawan khuska kananpaq chay alqituqa uyarinan tiyan. Pita uyarinan tiyan dueñonta uyarinan tiyan chay alqituqa. Chanta recién khuska puriy atinkuman. Pero chay alqitu mana hayk'aq uyarinanchu tiyan wak runataqa. Chay wak runaqa k'acha kaspa hinan kanpis pero kawsayniykichista t'unanqa. Dueñolla allinta alqonman tukuy imata quy atinman. Chayrayku uj semata mana mikhuspa alqituqa llarqhayniyuq kasan. Chanta mikhuywan entrenan alqitutaqa. Dueñoqa mikhuynillanta, dueñoj mikhuynillanta mikhunan tiyan alqituqa, waj runa qonqa chayqa mikhunanchu tiyan manachu mikhunan tiyan chay alqituqa, jinata yachachispa chay alqituta entrenay qallarerqa uj semana p'unchay junt'ata mana ima mikhuyta qorqachu, chanta alqola yarqhaywan kasharqa chanta dueño pakaykukuytawan karumanta choqaykorqa jatun aychata karumanta choqarqa. Chay alqitoqa uj semana junt'ata mana mikhorqachu pero niraj mikhusas niraj choqasajtin alqitoqa ña muskherqaña aychataqa, chanta chay dueño imatataj nerqa, imatataj nerqa dueño, ñuqa qusqayki chayllata mikhunki waj choqamonqa chayqa mana mikhunkichu, chayqa chayqa mana allintachu ruwasonqa nispa, chay alqitu mana yacharqachu pichus choqamusqanta, dueño pakasqa kasharqa waj runapis kanman jina aychata choqamorqa karumanta, chay alqitu manchay yarqhayniyoj kasharqa mana nimata t'ukurispa payqa rerqa khanej chay aychata mikhurisharqa sumajmanta manchay kusisqa kasharqa mikhuytawanqa. Pero chay dueño entrenasharqa alqota pay mana payqa dueñonpaj rimaynillanta uyarinanpaj, aycha ukhupi imata churaykorqa chay dueño, khiskasta churaykorqa, chay aycha chawpipi khiskasta churaykorqa, chayta khanisaspa pero chay alqitu mikhuspa manchay yarqhayniyoj kasharqa, chayta khanispa mikhuspa manchayta yawar simistunman llojsimorqa, manchayta nanarqa chanta pay chay alqituqa yuyarerqa yawarta t'aqakuytawan nanayta sientekuytawan, pay recién yuyarikorqa dueñoy ninawarqa niwarqa mana mikhunayta ñuqawan khuska kayta munanki chayqa ñuqawan khuska kawsayta munanki chayqa ñuqaypaj rimaynillayta uyarinayki tiyan nispa. Waj runachus mikhuyta qosonqa chayqa mana allintachu ruwasonqa nispa, pay yuyarikuytawan manchayta pesachikorqa, imaraykutaj ñuqa ma uyarerqanichu imaraykutaj waj simita ñuqa uyarerqani, chaymanta uj semanata jina yarqhaypi churallarqataj alqitutaqa. Chay dueño chaymanta uj semana pasqanmantawan ujtawan choqamullarqataj aychata chay alqitoj ñawpaqenpi, chay alqotaj manchay yarqhaywan kasharqa pero kunanqa ujinaña karqa. Payqa yuyarerqa ñawpajta dueñoypaj palabranta mana uyarispa manchay nanayta pasasqanta, yawar t'akasqanta nanaywan kasuspa, chayta yuyarispa alqituqa manaña khanerqachu aychataqa. Jinapis yarqhaywan kasharqa alqituqa, chanta imata pay ruwarqa, chakistuwan llanqharispa llanqharispa, imarayku llanqharin chay chakinwan, laq'aspa laq'aspa chay aychata payqa kanchu manachu khiska chay ukhupi nispa, mana khiskanchu kanchu kunan kuteqa, kunan kuti mana khiska kanchu mana imapis pasanqachu, watejmanta payqa khaniykullarqataj, ay misk'i nispa, chaymanta uj chininis pasasqamanta wijsan ukhupi loqloq loqloq nispa kasharqa, imataj karqari, ima niyta munan chay, payqa necesidadesnin ruway munan, dueñonqa jatun yachayniyoj kashan animalmantaqa, aycha ukhupi churaykusqa venenota, veneno churaykusqa q'echalarawan kanapaj alqo, pero uj chinini pasasqanmanta chaypi nanaynin chayamorqa, chaymanta wijsan loqloq loqloq kasharqa, chaymanta chay alqitu correykachasharqa baño takaykuytawan, chaypi pay puchichi puchichi nispa akaraj rerqa, q'alata choqarqa, nanawan wijsay nispa. Pisqa chinini pasqamanta watejmanta loqloq loqloq panzan kasharqa, ujtawan chukuykuytawan payqa akasharqa waqaspa, payqa chay mikhusqamanta pesachikorqa. Dueño imatataj niwarqa, As uyarinayki tiyan ñuqaypaq rimaynillanta nispa ñuqa munakuyki qan ñuqawan puriy munanki chayqa qan yachanayki tiyan uyariwayta. Dueñonpaq rimaynillanta uyarinan tiyan. Chay alqituqa pitapis uyarillaq dueñonta uyarin suwatapis saqra ruwaqkunatapis uyarin. Sirvinchu manachu chay allquqa? Mana sirvinchu. Suwa hamun imata ruwanan tiyan alqituqa? Awllanan tiyan, khaninan tiyan. Pero dueño imatataq ruwan? Misk'i quykun chay supayqa payqa qallun chupan khiwirispa qallun urqhuspa suwawan khuska uj sunqulla paywan ruwakun. Chay suwapis hatun aychata qun mikhunankama aychata suwaqa tukuy imata suwarpayan q'ayantin ni ima kanchu wasinpi. Kay creencia kawsayninchik kikillantaq wawqi masis chayqa allinmantapuni kasan. Chayrayku Dioswan khuska purinanchis tiyan. Qankuna kunan paqarin iglesiaman chayamunkichis. Dioswan purina, Dioswan purinaykichispaq, Dioswan purispa enemigos chamun chaypis Dios yanapawanchis. Unquy chamun chaypis Dios ñuqanchiswan khuska kaspa payqa allinyachin chayta khuska Dioswan purispa Diospaq yanapayninta tarinchis. Chayrayku Dioswan khuska purinanchispaq imata ruwananchis tiyan? Ñuqanchis ñawpaqta yachananchis tiyan kay rimay dueñoypatachu kay rimay suwaqtachu nispa. Kay rimayqa Diospatachu supaypatachu kay rimayqa nispa. Iskayanku mana yachankuchu ima palabratapis uyarinku chayqa hap'illanku. Chay runaqa chanta ñak'arin chay alqitu hina chanta t'unan kawsayninta. Chayrayku kay kawsay kay creencia kawsayqa sumaqmantapuni kasqa. Kay creencia kawsayta apananchispaq ñuqanchis chayta sumaq yachaqananchis tiyan. Imaniyta munan kay wawqi masis? Ñuqanchis sumaqta yachaqananchis tiyan kay rimayqa Diospatachu kay rimayqa supaypatachu. Mana yachankuchu chayta qhawariyta mayqin palabratapis hap'isallanku. Pitaq yachan chay alqitu hina chay aycha ukhupi ima tiyan? Chay aycha ukhupi kashan veneno. Mana yachaspa mikhunki chayqa imata kanqa wawqi masis? Chayrayku ñak'arinku, chayrayku fracasanku. Chay kashan kay base. Wakin wawqi mas watunku. Pastor ñuqa Diosta servimunani. Ñuqapis Diosta servimunani, ñuqapis munani kawsayniypi Dios llank'ananta. Qankunapis munankichischu Diosta serviyta? Munankichis chiqapuni chari? Qhipapi kaqkuna wawqi mas qankunapis munankichischu Diosta servikuyta? Hinapi Diosta servisaspa Dios bendicionninta quwanchis qankunaman ñuqanchisman tukuy munanchis hinata wawqi masis chiqapuni chari? Wawqi masis kay kawsay kay creencia kawsayta apaspa ñuqanchiswan khuska kawsaspa Dioswan khuska rispa chayqa allinmantapuni kashan chay imata kasan kay base fundamental nisqa? Chayqa yachaqay sumaqta mayqinchus Diospaq rimaynin mayqinchus supaypaq rimaynin. Chayrayku kayqa Diospaq rimaynin chayqa Dios bendiciwanqa Dios yanapawanqa hina hap'ikunchis. Pero supaypaq rimaynin k'achamanta rimaynin kasin kanpis chayqa t'unawanqa chinkachiwanqa. Entonces chayta chuqan. Chayta sumaq yachaqananchis tiyan. Tukuychu uyariwankichis wawqi masis? Hina ruwananchis tiyan. Iglesiaman chayamuspa chayta yachaqanaykichis tiyan sumaqmanta. Mana chayta yachaqanki chayqa watatapis kaychis, phisqa watatapis kaychis, chunka watatapis, iskay chunka watatapis, kinsa chunka watatapis tukuy kawsayninpi hamun iglesiaman pero chaykama mana yachanchu Mana yachanchu uyariyta mayqinchus Diospaq rimaynin kashan, mayqinchus supaypaq rimaynin kashan. Chayrayku llakiypi, tukuy kawsayninpi llakiypi kasanku. Chantapis iglesiaman chayamusanku, pero chay kunankama mana yachankuchu mayqinchus Diospaq rimaynin kashan chayta. Chanta hap'isanku supaypaq rimayninta chay allqu hina, llarqhawan, llarqhawan nispa mayqin aychatapis hap'isallanku. Imataq chanta kasan? Chanta yawar heridan tiyan, yawarnin tiyan, nanaynin tiyan, chanta ñak'ariynin tiyan, quejan tiyan, rimaynin tiyan, chantapis hina llakiypi kasanku, chay tukuy ima chayamun. Pero kay creencia kawsay kasan yachaqay ima simitachus uyarinata. Chayrayku iglesiamanraq chayamuna tiyan, mana yachanku chay yachaqaytaqa tukuy kawsaynin kay creencia kawsayninqa ñak'ariypi kanqa llakiyllapuni. Chiqapuni chayri? Entiendenkichischu wawqi masis? Chayta yachaqananchis tiyan. Ñuqa camisa churasqa kasani. Qharis kaypi camisa churakuspa imaynata ruwanku? Chay camisa churakunankupaq tiyan botoncitusnin, maymanta pacha churanku botonesnita? Khuskanninmanta pachachu churanku? Uramantachu qallarinku? Wakin uramanta sino qallarinku. Wakinta khuskanmanta pacha churakunku. Maymanta pacha churakunanchis tiyan? Kunkamanta pacha, pata kunkamanta pacha churakunanchis tiyan. Pero ñuqa a veces espejopi qhawarikuspa, chantapis chuchayta peinakuspa, chay kanasniytapis t'iraspa, hinata peinakuni. Chantapis wakin paqarinkuna mana espejo kanchu, imaynata usqhayta churakuni, usqhay churakuytawan chata chay corbata ta churay munakuni mana atikurqachu. Ma churakuy atinichu, imarayku ma churakuy atinichu? Watiqmanta botonesta churashallanitaq. Pero espejopi qhawarikuspa chay botoncito wist'u kasarqa, pantasqa kasarqa. Pataman pacha ñuqa pantasqani. Uj botoncituta qhipapurqani. Entonces imayna urapi tukun? Mana allinchu kashan. Chay corbata ñuqa k'achitu churakuy munarqani, pero matikunchu. Imaraykutaq matikunchu? Uj atiqtawan ujtawan matinichu churakuyta, mayqinta kasarqa pantasqa chay botonta, uj botonta saqirparqani, mana allintachu churakurqani. Entonces watiqmanta kichariytawan, watiqmanta patamanta pacha qallarini ujmanta uj, recién chay corbata wataykuy atini. Entonces hina k'acha quedakun. Chayta mana qankuna yachaqankichis chayqa, chantapis hamusankichis diario iglesiaman, 20 watata hamunkichis, tukuy kawsayniykichista hamunkichis iglesiaman, sut'iyasqaman pacha Bibliata ñawirispa, chantapis predicas uyarispa, kawsayniykichis taqa t'unankichis. Mana pastor hinachu imayna kanman nispa. Entonces chayrayku sumaqtapuni yachaqanaykichis tiyan. Entiendenkichischu chayta wawqi masis? Kunan qhawarisunchis, Biblia kapusunkichischu chanta? Proverbios libruta qhawarisunchis. Proverbios libro qhawarisunchis. 7 t'aqayninpi ujninman pacha ñawirisunchis. Tarinkichischu? Kay Proverbios libroqa uyariway nisqaynita waway yuyayniykipi kamachisqasniyta waqaychay. Kasuy kamachisqasniyta yachachisusqaytawan ñawipaykita mana watamanta apurasqa kasarqani Tukuchay munarqani usqhayta chayrayku waj laduta ñawirini. Ñawirisunchis Proverbios 7 Proverbios uj t'aqayninpi uj chisllayninta qhawarisunchis. Israelpa reynin Davidpa churin Salomonpaj nisqanenqa kanku yachayta jap'iqananpaj yachachiyninkutawan sumaj parlaykuna imatachus niyta munasqanta allinta yachananpaj. Kayqa walej allin yuyaychaykunata chiqanchayta chiqanta kawsayta uj riqta ruwayta ima yachaqananpaj llamp'u sunquykunaman umayuq kayta yachachinanpaj waynasman yachayta rikuchinanpaj reparachinanpaj yachachiniyuqqa uyarispa aswan yachayniyuq kanqa. Kay niyta munan yachaqay tatanmanta tatanpaj yachaqasninta tatanpaj leyesninta tatanpaj kamachisqasninta chayta kaypi qhawachiwanchis allinmantapuni. Qankuna hina ruwanki chayqa kawsayniykichis kanqa hatun kawsayniyuq chantapis kawsaniykichis Diospaj bendicionniyuq kanqa. Pero uj mana umayuq chayqa opa chayqa chayta uyarin kay uj t'aqayninpi tawa chiqllayninpi nin llamp'u sunquyuqkunaman umayuq kayta yachachinanpaj. Mana yachaspa imaynata tiyankichis mikhunqanku akaspa puñuspa hinallata kawsanku. Hina ñuqa parlani. Mana t'ukurispa animal hina kawsanqanku. Paykuna t'ukurinanku tiyan. Kay Bibliapi niwanchis. Tatanpaj yachachiyninta hap'ispa tatanpaj leyninta hap'ispa imaynata ruwanku nin. Maqt'asman yachayta qunqanku. Wawqispata mana yachaynin kanchu yachaynin kanpis pero maqt'a kasqankurayku paykunaman yachay faltanpuniraj. Árbol sach'ata qan hinatachu nisan arroz tarpuy nisan chay waynukuswan comparaspa kikinyachispa chaypaj umanqa chiqan pero chay arroz sumaq puqurin chayqa uman k'umuykun. Chay waynukuspata paykuna kallpayuq kanku energiayuq kanku pero paykunaman faltan yachay. Pero kuraj kaqkuna chay ñak'ariypi kawsasqankurayku paykuna yachayniyuqña kanku. Chayqapunichari wawqimasis yachayniyuq kaspa paykunaqa uman k'umuykunña. Wakinninku kanpis imaynatataq niykichisman tiyan uj sipakitu k'achitu nisunman ari uj sipaku k'achitu chay sipakitu ima sipakitupis k'achitu kaspa t'ika hina kanku chayman qayllaykun uj ch'uspi chay ch'uspi muyuykuspa k'acha t'ikita kasan pero chayman ch'uspi chimpaykun chayqa nichu ch'uspi chay ch'uspiqa akamanta nisunman chayman chimpaykun chay o abejaschu chimpaykunman chayri kikillantaq chay sipakitu k'achitu chay sipakuta conquistananpaj chimpaykunku askha ch'uspis imaynata chay ch'uspis ruwanku tukuy imata quyta munanku chay sipakuta conquistanankupaq qan k'achitu kanki k'achita kanki qan inti kanki k'anchayniy kanki inti killay kanki nispa tukuy sueldonta Sueldonpis kanman 2000 bolivianospi, tukuy imata jaywan, anilluta jaywan, hamburguesa, pizza nispa waqan. Mana qolqe rikhurin tukuy killantinta dedon ch'unqospa kasan, pero chay sipakuta conquistananpaj imata ruwan, watejmanta tukuy ima gastallantaj, chay k'acha sipakitoj muyuyninpi askha waynukus tiyan, paykuna imaynata payman conquistananpaj nisanku, tukuy imata qoy munanku, pero chay sipaku yachayniyoj kanman chayqa t'ukurinan tiyan sumajmanta, chay chhika maqt'aspi mayqenwan casarasaj nispa, entonces futurunta t'ukurispa jayk'ajkama kawsasaj nispa paypis t'ukurinan tiyan, piwan kaymanta ñawpajman kay kawsayniypi apakusaj allinta nispa jinata pay t'ukurispa, pero wakin sipakitus mana yachayniyoj kanku, libre llakiy chay kasan, chayrayku k'acha sipakitus aqllanku qharita, mayqen qharita paykuna aqllanku? Yachankichischu mayqen qharitachus aqllasqankuta, qankuna yachankichischu chayta? A ver sipakitus mayqenta qankuna aqllawaqchis chay 10 qharismanta? Hinata qankuna casados kikinta aqllarqankichis chay chhika qharispi, mayqenta qankuna aqllarqankichis? Mana 10 karqachu, ujlla karqa, chayrayku ma aqllay atirqankichischu, chayrayku qhipakurqankichis ujllawan. Disculpawaychis ñuqa ch'awkiyasallaykichis. Pitaq aqllankichis askha waynukuspaj chawpinpi? Jinamanta parlaspa uj opata aqllankichis. Chay sipakita imaraykutaq chay opata aqllan? Imarayku? Tatas ninku consejota qon, waway ama creeychu chay qharispi nispa, mana tukuy ima nisusqan cheqachu nispa, pero chay sipaku imallata qhawan, chay chhika waynukuspi ujta sumajmanta qhawan, tukuy p'unchaynintin wasinpi suyan, sut'iyasqamantapacha ch'isiyaykunankama suyan. Payqa mayta tukuy p'unchaynintin suyawan wasiypi nispa, manchaytapuni payqa kusikun, chay mana yachanchu chay runaqa opa kasqanta, imaynata tukuy p'unchaynintin suyawanqa wasipi, imaynata mantienenqa estudionta, alquilerninta, imaynata tatanwan mamanwan apanakunqa, pero chay qhariqa imallapi t'unan, imallapi t'ukun, payqa munan conquistayllata, conquistaylla munan paywan tiyananpaj, mana imapi t'ukurinchu, manchay peligroso kasan chay waynukuqa, pero sipakus qhawankuchu manachu chayta, mana qhawankuchu, paykunaqa kusiyninraykulla, ay manchay munakuwan nispa, chayqa mana munakunchu, chayqa endemoniado kasan wawqi masis. Chay qharita aqllanqa chay tukuy kawsaynin kanqa hatun maqanakullapuni, chay kawsayqa locura hina kanqa, imaynata uj runa tukuy p'unchaynintin chaypi kasanman chukusqa, 2000 kashan sueldon, chaytaqa administray yachanan tiyan, pasajen, mikhuyniy, manuy, chantapis estudioypi invertinay tiyan futuroypaj, mana imapi t'ukuruspa 2000 bolivianosta chay tukuy chay qolqeta churan conquistananpaj chay sipakuta, chayqa loco hina kashan, pero chay warmiqa chay sipakita imaynata qhawan chayta, príncipe azulta hina qhawarin, chinka k'acha, wajkunawan comparaspa, payqa mana munakuwanchu nispa nisan, mana hinachu wawqi masis. Yachaqaynin faltan, ñawirispa tatanmanta yachayta hap'iqaspa, tatanpaj palabranta hap'iqaspa, entonces payqa yachaqanman, hap'iyta atinman, Yachayninta. Hatun yachinman yachayninta. Chantapis wawasninchis qhawakun qhella sina, pero chay wawasninchispi Bibliapi yachachiwanchis Diospaj palabranta yachachispa chay waynukuqa ujina kanqa mana chay qhella inútil faltan chantapis astawan kay kawsaypi licenciaturata profesionalta quy atinman pero mana quyta atinmanchu yachaqayta. Bibliallapi yachaqay kasan, Diospaj palabrallapi kasan. Pitaq chayta yachachinqa wawqi masis? Imaynata uj runa hina kaspa tukuy kawsayninta ch'aspa, sirvispa, regalaspa. Imayna sipakutaq chayta mana niyta atinmanchu? Imayna sipakitutaq mana niyta atinmanchu? Chay uj qhari kaman ajina sinqañitisqa kanpis chayqa chantapis ñawin uj rak'illawan kanman chaypis, pero tukuy p'unchaynintin wajyashan, regalashan, wasinpi suyasan. Imayna sipakitutaq chayta mana niyta atinmanchu, mana kanchu pipis. Uj k'acha sipakitu imaynata purin, loquituwan purin. Mana tukuychu hina kanku, pero uj promediota ñuqa nisaykichis. Normalmente tiyan uj sipakitu hinapi kawsan, kay kawsayninqa manchay ñak'ariy waqaspa kasan phutiypi, mana yachaqayniyuq kasqanrayku. Pero kay palabra niqta Proverbios qanchis t'aqaynimanta ujninman pacha ñawirisqa usqhayllata. Uyariway nisqasniyta waway, yuyaynikipi kamachisqasniyta waqaychay. Ima niwanchistaq kaypi? Waqaychay niwanchis waqaychay yuyaynikipi kamachisqasniyta, waqaychay kamachisqasniyta, waqaychay sunquyta nisan. Ñuqaypaq munayniy leyniyta chayta waqaychay nin allin kawsakunaykipaq. Imaynata tiyanan tiyan? Kusiypi kawsakunanpaq. Chayrayku kawsaynin sumaqmanta kananpaq. ¿Entiendenkichischu? Iskay chijllayninpi kasuy kamachisqayniyta yachachikusqaymantawan ñawi papaykita hina waqaychay chantaqa kawsanki. Qankuna imaynata wawasniykichista qhawankichis? Wawa waqan chayqa usqhaysin, urman chayqa rato rinkichis. Kikillantataq waqaychaynin tatanqa. Sunqunchis ukhupi imata waqaychanan tiyan? Imata waqaychanan tiyan sunqunkupi? Kay kamachisqasninta Diospaj palabranta waqaychanan tiyan, Diospaj sunqunta. Tatanpaj sunqunta waqaychanan tiyan. Imaynata qhawanku uña wawasninkuta? Wayk'uspa kanpis casadas, wayk'uspa mank'atin purichispa, nigrin maypi kasan? Maypi kasan churasqa wawa uñapi. Chaqapunchari wawqi masis ñawisnin kay pachapi kawsaspa negocio estudianku, llank'anku, chantapis estudiasanku, pero sunqun maypi kasan? Sunqunchis Diospaj palabranpi kanan tiyan. Tatay niwan hinata, Jehová Dios niwan hina yachachiwan, Diospaj sunqunta chayta waqaychaspa kananchis tiyan. Amén, wawqi masis. Phisqa chijllayninta ñawirillasuntaq. Kapusunkichikchu, khuska ñawirisunchis. Khuska ñawirisunchis. Phisqa chijllayninta uj, iskay, kinsa. Chaykuna hark'asuq kanku khuchi warmimanta. Wajpa warmin pichus misk'i palabrasninwan sunquta suwaqmanta. Kay palabrata waqaychis allinta nin. Kay niwanchis kaypi Diospaj palabranta waqaychananchista. Entonces waqaychasun chayqa payqa hark'awasunchis nin chay wajpaj warminmanta. Pitaq kaypi kashan chay karu warmi? Suqta chijllayninta ñawirillasunta khuska. Uj kuti ñuqa wasi ventanasmanta wateqaspa qhawasarqani. 7 Chaynejta rijch'arqanku manaraj yuyayniyuqkuna wayna runas. Repararqanitaq ujnin aswan wampu kasqanta. Kaypi ventanamanta qhawaspa uj waynuku imata ruwasarqa nin qhawarqani manaraj yuyayniyuq wayna runa kasqanta. Chay runa chawpipi chaykuna opasapas kanku mayman chaykuna yaykurqanku 8ninpi ñawirillasuntaq uj esquinaman chayaspataq calleta chimparqa chay warmiq wasinnejman. Chay qhepapi ñawirillankichikchu wawqi masis? Chay joven mayman yaykurqa? Uj warmiq wasiman yaykurqa nin. 9ninpi 1 2 3 Ñapis inti yaykusarqaña laqhayaykusarqatañataq hayk'aq yaykurqa ima horata yaykurqa tutayayninpi uj warmiq wasiman yaykurqa imarayku yaykurqa uj warmiq wasiman tutayayninpi laqhapi imarayku yaykun chay esquinapi llank'aq yachankichikchu ima niytachu munan chay esquina mana chiqan callechu esquina ima niyta munan muyuykun rato pakaykukun iglesiapipis kikillantaq wakin hinatas pakaykukunku askhas hamunku iglesiaman chantapis pakakunku chanta maypi qhipakunku laqhayaypi kasanku imarayku laqhayaypi kanku pastor hamuqtin nispa paykuna pakaykukunku pastor hamusan nispa pakakunku parlasan pastor rikhurin chayqa rato pakaykukunku askhas hina kawsasanku maypi kawsasanku hinata imarayku laqhayaypi tiyasanku imarayku chaynaqpi kasanku chaypi tiyan karu warmi chanta manchachikunku chay karu warmiq wasinpi tiyanku imata ruwanku chanta 10 chijllayninta qhawarisunchis 1 2 3 Hinallamanta payta taripaq uj warmi lluqsimurqapacha phisu warmi hina k'anchachasqa sunqunpitaq saqra yuyayniyuq pitaq karqa chay phisu warmi sunqunpis karqa saqra yuyayniyuq phisu warmi karqa nin chay phisu warmi imaynata yuyarin sinqan doblasqachu rikhurin mana payqa manchay k'acha arreglasqa maquillasqa umanpis sumaq simp'asqa chantapis sumaqta misk'i q'aparitawan warmiqa mikhuyllaman q'apasan chay warmiri uj hinata q'aparisun waj q'apayniyuq kasan chanta imata ruwaq 11 chijllayninta ñawirillasuntaq payqa qhalincha mana kasukuq warmi kasinpi mana kakuyta atiq tukuyniqpi wateqaspa purin callespi plazaspi esquinaspi ima chay warmiqa chay waynata imaniyta munan tukuyniqpi wateqaspa purin tukuyniqpi chay warmi kasan pakakuspa purin tukuyniqpi nin callespi plazaspi esquinaspi ima kasqanta negocionpipis kasaspa estudionpipis kasaspa wasinpipis kachun iglesiapipis kaychis maypichus laqhayay tiyan chaypi kasan imata chaypi ruwan pay 13 chijllaynipi chay warmiqa chay waynata Uqllaykuspa much'aykorqa mana p'enqarikuspa nerqa ñuq ima nerqataq chay warmi? Chay waynata hap'ispa chay warmiqa uqllaykuspa much'aykorqa mana p'enqarikuspa nin. Hinata ruway atiy ruwasunmanchu? Mana atikunchu. Pero chay warmiqa ni allamanta recién riqsispa payqa nin chay warmiqa chay waynata uqllaykuspa much'aykorqa mana p'enqarikuspataq nerqa. Mana p'enqayniyuq payqa payta nerqa uqllaykorqa much'aykorqa chantapis misk'i parlaywan parlaykorqa imarayku hina pay misk'i parlaywan parlan 14 ñawirillasuntaq ñuqa allin kaqkuna haywanata Diosman qonayta nerqani chaytataq kunan p'unchay junt'aniña chayrayku qanta taripasuq lluqsimurqani qantaqa rikhusuytapuni munarqani kunantaq tariyki nispa nerqa khuska ñawirillasunpuni 16 puñunaytaqa sumaqta k'achachaykuni Egiptomanta lino phulluswan 17 nichu khuska ñawirisunchis wawqimasis chaytataq ima munayta q'apaq perfumewan ch'aqchuykuni mirrawan aloe nisqawan canelawan ima hamuy munakuywan machaykusun munakunakuspataq sut'iyamunankama karisun imaraykuchus qusayqa wasipichu kasan payqa karuman rin payqa apakun uj wayaqa qullqita killa junt'a kasqantiraq chayamunqa nispa nerqa chay warmiqa chhikata parlaspa k'acha misk'i palabrasninwan waynaq umanta muyurpayacherqa ima nispa chay maqt'ata pay parlasarqa imarayku chay wayna karqa simple maqt'alla ima niyta munan mana payqa waqaychanchu sunqunpi tatanpaq yachachisqasninta mana ima waqaychasqanrayku payqa chay warmiqman chayarqa ñuqanchispis de vez en cuando ñuqapis warmiwan parlani paywan parlarispa ay ñuqa tukuy imata k'acha qhawarini qampi k'acha qusa kanki nispa ari ñuqa chayta uyarispa ari k'acha kani nispa qhawarini chanta warminiwan ñuqa mana hinachu kani qan allin kaq kanki nispa chay palabrata uyarispa payqa insultasawarqa imaraykutaq tukuy ima allin kanman pipis insultawan chayqa alli alli amen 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 aleluya amen suwawanku kanpis ari aleluya amen nispa payqa insultasawan kaspa nin warminiwan positivo kasqayta tukuy chayrayku Dios churasunki qanta warmita negativo hina chayrayku allin iskayniyku kikinyayku sumaqmantapuni kasan chayqa amen wawqimasis wawqimasis hamunku iglesiaman tukuy p'unchayninpi puñut'asanku asirispa puñut'asanku k'umuykunku Dios bendecisuchun Dios Dios yanapasonqa aleluya amen ama llakikuychu Dios bendisonqa tukuy p'unchaynintin hina paykusanku chayqa hinapunichu kanman mana chayqa normalchu kasan pero wawqimasi iglesiasman hamuqkuna paykuna qayllaykuyta munanku ama llakikuychu Dios yanapasonqa Dios bendisonqa ama llakikuychu qusayki waj warmiwan purisan kanpis payqa kutimunqa nispa nisanku chay accidente karqa ama llakikuychu chaypi Diospaq obran qhawanaykipaq nispa Dios bendisonqa amen nispa chayqa chiqachu kasan wawqimasis mana pantasqa kasankichis ashkhas pantasqas kasanku paykuna hina purimunanku chayta qhawarisqankuna Chay matrimoniospipis hina kawsasanku, khuska kasanku, uj kamapi puñusanku, chantapis maqanakunku iglesiapi, chay chhika hermanos hamunku, chaypi qhawasanku, ah payqa hina, payqa mana hina nispa, pero tukuy p'unchaynintin Dios bendecisuchun, wawqi masi Dios bendecisuchun, hinata nisanku paykunaqa, allin kasan, diácono allin kasan nispa paykuna k'umuykuspa Diospaq bendicionninta qusanku. Mercadopi ñuqayku chayta qhawarirqayku. Ah, señora chay chumpayki sinchi k'acha rantimunani hayk'ata kashan 200 bolivianos nispa, mana, mana kapuwanchu qullqi ancha karu nispa, 50 bolivianollay tiyan. Pero ujnin kaq bolsilloypi kashan 200 boliviano, pero ima nisunchis 50 bolivianollay tiyan nispa. Chanta imatataq nin vendedora, mana 200 boliviano chayqa nispa, manacha qhipakunqachu, tiyan wawasniy imaynata mantenesaq nispa nispa, matinichu nispa. Pero gananchu manachu chay warmi? Payqa sumaq ganan, chayta ñuqanchis sumaqman yachanchis chayqapuni chayri. Ah, bajaway bajaway nispa mañarikunchis, 50llay tiyan nispa ninchis. Chay vendedora imaynata 150. 150 bolivianos, mana kapuwanchu nispa, mana mana. 150 nispa chaykama bajan, ima chanta imata nin? 50llay tiyan nispa, kunan mañakusaq nispa. Ah, 150pis rantin, pero chay ujnin kaq bolsillonpi kanchu manachu, chaypi kashan dolarespi qullqinqa. Chanta chayta pagawaspa, ah manchay karu kayqa mama nispa, hinata rantiqan. Ah ñuqa ganani 50 bolivianosta nispa, manchay kusisqa ripusan. Vendedorari imatataq nin? Ah ñuqa 10 bolivianosllapi hinata rantini nispa. Enta warmi t'ukurillantaq iskayninkumanta llullakunku, iglesiapipis kikillantataq, ama llakikuychu wawqi masi, Dios bendicisonqa nispa, amén, amén, aleluya nispa purisanku. Ah ñuqa chay wawqi masita qhawani cervezata toma, Dios bendecisuchun nispa payqa nispa, chay warmiqa llulla nispa. Iglesiapita feyniqta kawsay nispa nisanku. Mayqinta kasan ujina, imata ujinayachin chay mercado warmiwan? Mana sunquyuq paykuna parlasanku. Iglesiapipis kikillantataq wakin wawqista qhawarispa chay wawqi matinanayki tiyan, mana kayqa Diospatachu, qan hinata tiyanki chayqa familiaykita t'unanki, mana orgullosochu kanayki tiyan wawqi masi, Diospaq palabranpi creenayki tiyan. Imarayku qhisachanki Diospaq palabranta, kay wawqi masi mana Diospatachu qan kanki nispa. Pero kay iglesiapi mana kanchu chayqa. Mana kanchu pipis imanaqqa sunqunchirayku. Qankuna aychaykirayku tiyanki chayqa kawsayniykita t'unanki, chayrayku pesachikunayki tiyan wawqi masi. Jesucristo wañun, Jesucristo llawanin t'aqan hina tiyanaykipaq pesachikunayki tiyan, mana kanchu pipis hinata niqqa. Hebreosta ñawirispa 12 ñawirispa qhawarisunchis. Hebreos 12 rak'iyninta qhawarisunchis. Qanchis chiqllayninta ñawirisunchis ya. Hebreos 12 chiqllayninpi. Ima phutiypi rikukuspapis chaytaqa hap'iy Diospaq wawa wanachina castigonta hina, imaraykuchus Diosqa wawasninta hina qhawasunkichej, mana pi wawapis kanchu yanachinapaq tatanpaq mana jasut'isqanqa. Ay waway mana jima ruwanaykichu tiyan, allin tiyanaykipaj jina ruwanayki tiyan nispa. Chaypi faltasqanta qhawanpuni, chayrayku tatanqa k'amin, waway ama jina ruwaychu, waway mana jinata kawsanaykichu tiyan nispa, waway sunquykita k'umuykuy nispa, faltanta qhawarispapuni tatanqa kawsasan, mana wawan sumaqta wawan imaynata uyarin chay k'amisqan chay k'amisqanmanta jayk'aqkama jina uyarisaq nispa, mana wawachu kani nispa wawanqa nin. Pero chay wawanqa mana kasunchu chayrayku tatan imata ruwan, tatanqa k'amin mana kasusqanrayku, chantapis tatan aguanta aguantan, chanta imata ruwan tatan, waqi masis qankuna sumaqmanta uyariychis kunan, qankuna waqay munankichis wawasniykichisrayku chayrayku qankuna uyarinaykichis tiyan, uyarispataq waqaychinaykichis tiyan kay yachaqayta, kay Diospaj palabranta waqaychankichis chayqa kawsayniykichis jatunmanta karqa chantapis manchay kusiypi tiyankichis, ama qhesachaspa Diospaj yachachiyninta mana waqaychankichis chayqa chanta munayniykichisman jina kawsaspa qankuna waqankichis llawarta waqarinkichis. Wawasniykichis kaypi nisan imata ruwanaykichis tiyan, wanachinata qunaykichis tiyan nin, imata kay pastor Andrés parlasan nispa qankuna t'ukurisankichis, mana nisanichu maqanaykichistaqa mana, pero disciplinata educacionta qunaykichis tiyan wawaykichisman. Kay pusaqninpi imataq niwanchis? Khuska ñawirsinchis tukuy uj iskay kinsa, manachus castigasqa kawaqchej chayqa imaynatachus tukuypis castigasqa kanku ajinata uywasqalla kawaqchis manataq wawasninpunichu. Imanita munan kaypi uywasqasnintaqa mana asut'inchu sino wawasnillanta. Imaniyta munan kay uywasqalla mana wawanchu kasqanta, waqniqmanta apamusqankuta chay callemanta apamusqankuta waqniqmanta. Tatan kasaspa chiqatapuni chantapis tatanqa k'amin yachachin wawasninta munakusqanrayku, waway mana jina ruwanaykichu tiyan, pero waway uyariway allinta, mana munanichu qan ñak'arinaykita kayman ñawpaqman fracasanaykita, chayrayku yachachin wawanta asut'in, mana yachachin chayqa mana wawanchu nin, sinoqa waq iwasqallan kasqanta, chayrayku mana ima ruwanchu, allinchu kay ari allan kasan nispa, tatay kayta munani ari ranti, tatay viajay munani ari viajay nispa, chay sipakituwan tiyakuy munani ari tantakuy nispa nin, ñuqa riyta munani jaqayman, entonces rillay nispa, kayqa pasaje nispa jaywaqan, quyta atinman regalosta quyta atinman, pero mana tukuy imata qunanchu tiyan, mana tukuy imatachu quna, chay wawanta qhawarispa nichu allin imarayku hina pay viajallayta munasan, imarayku sapan riyta munan, qankuna nichu chayta qhawarinkichis, waynukus kasaspa imarayku sapa Santa Cruzman rirqankichis, chaypi tiyan diversión kay pachapi nispa, chay llaqtapi tiyan diversión nispa, imarayku sapan rinku. Imaraykutaq kaypi seminaristata iskayman iskay ñuqayku kachayku, imarayku iskaymanta iskay kachayku, kay pachapi askha tentaciones tiyan, seminaristas kaspa paykunas chantapis siervos kanankupaj ñawpaqman asipakusta callepi qhawarispa payqa qhipanta rinqa. Chay seminarisqa qunqan tukimata, payqa tukima qunqan, seminarista kasqantapis qunqan, uj waynuku hinalla payqa Chay sipakuq qhipanta qhawarispa rinqa. Chantapis qhawarispa llawarsanta uquykunqa. Pero iskay kanqanku chayqa ujnin kaq seminarista ima ninqa? Qhawari qhawari qhawanqa uyan hayk'aq kutirimunqa nispa. Mana kutirimuqtin ujllata takaspa kutirichimunqa. Qhawarispa qhawarispa umanpi q'uñita sientenqa. Imarayku umay q'uñi kashan nispa. Mana nina kanchu ni gaspis. Pitaq karqa? Wawqi masin chaypi takaykurqa hinata yanapay atinman. Pero wakinkuna mana iskaypi riy munankuchu imarayku ujlla lluqsiy munan. Pastor, risaq predicamusaq kay evangeliota chay unqusqa wañusanña nispa. Sapan lluqsin mayman ripun chanta? Hospitalman rin. Wawqi masis foto urqhukun pastor compartisani palabrata nispa. Chanta usqhay lluqsipun mayman rin lluqsitawan shopping centerman ripun. Chanta rantin imatachus necesidadnin tiyan chayta. Chaypi visitaspa sapan kashan pitaq payta qhawarinman? Chay vendedorchu shopping centermanta qan seminarista misión Buenas Nuevasmanta kanki nispa. Nichu qan yuyakunki Dios Pastor Andrespaq palabranta payqa phiña runa rimaq runa kanpis nispa mana hinatachu ninqa. Waynuku hamunki kay día imata rantikuy munanki mayqanta qhawariy munanki nispa ninqa. Chanta convencenqa rantinanpaq. Kaypi niwanchis kay pusaqninpi manachus castigasqa qhawaqchis chayqa imaynatachus tukuypis castigasqa kanku ajinata uywasqalla kawaqchej manataq wawasninpunichu. Kaypi wawqi masis aychanchis niqta mana familiachu kanchis ñuqa lim kani qankunaq apelliduykichis hina tatayniykichis mana familiachu kanchis aycha niqtaqa chiqapunchari wawqi masis pero Señorninchis Jesucristo niqta ujlla kanchis hermanos kanchis espiritualmente wawqi masis kanchis espíritu niqta. Wawqi masis kaspa wakinkuna kuraj kanku wakinkuna sullk'a iglesiaman hamunku kuraj wawqinta qhawarispa sullk'anta qhawarispa wawqi masi hamuy mana iglesiapi hinata tiyanaykichu tiyan kayqa Diospaq wasin chay sunquwan imaynata Diospaq bendicionninta hap'iwaq cambianayki tiyan nispa panay hamuy kayman ma hina ruwanaykichu tiyan hina yachaqanayki tiyan nispa. Kuraj kaq wawqi masi yachachispa sullk'a wawqinta sullk'a wawqipis chayta hap'ispa chay yachaqayta hap'ispa wakin kutipis paykuna discutinku pero kapuwanchis tatanchis tatanchis kaypi kawsan chimpanachis tatanchispaq ñawpaqinman siervoman chimpananchis tiyan kuraj kaq wawqinchisman chayta consultaspa hap'ispa pero iglesiapi mana kanchu chayqa. Entonces mana wawachu kasan kawsayninpiqa pitaq payta kawsayninpi mana pi ima niq kanchu panay orgullosa sunquykichista uraqachiychis iskayman q'ikuspa chay waka hina astawan tupaspa pecadosta ruwankichis mana hina kawsanaykichu tiyan nispa mana pi niq kanchu. Mana kanchu tata Diospaq sunquwan hinata intervenispa. Tata Diospaq sunqunta hap'ispa mana pipis chayta niq kanchu. Tukuy imapis allan kaspinan Dios bendecisuchun. Panay Dios bendecisuchun. Panay allin kasan ja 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 allillan kasan Dios bendecisuchun. Chayqa mana wawanchu kasan chiqamantapuni. Entonces pitaq kasan chayqa? Iwasqallan nin. Chay phuti kawsay mana tatayuq mana tatan kanchu sinchi llakiy kawsaynin chantapis waqcha iwasqalla hina chay kawsay kasan. Iglesiapi wawqi masi kanchis Jesucristo llawarninrayku ajina kachun wawqi masis familia kanchis manacha aychaypaq familiaychu pero diácono ñuqata k'amiwan Guía y zonamanta k'amiwan tatanpa Dios tataj sonqonta hap'ispa k'amisawan ñuqa chayta hap'ispa chayta waqaychaspa kawsayniykiqa imayna kanqa kawsayniyki k'acha kanqa kawsayniyki ajina kachun wawqi masis jisq'on chijllayninta chanta kay pachaj tatasninchej jasut'iwanchej chaymanta paykunataqa jatunpaj qhawanchej manachu astawanraj janaj pacha tatanchejman k'umuykusunman kawsananchejpajqa kay tatanchis jallp'amantapis paykuna k'amiwanchis disciplinawanchis munakuwanchis chayrayku pero espíritu tatanchis kay creencia kawsayninchista qhawarispa k'amiwanchis pay munakuwanchis chayrayku k'amisawanchis amén wawqi masis askha tiempoña pasarpayan San Juan jisq'on t'aqayninta qhawarisunchis ñuqa munariyman parlayta uchhikamanta chanta tukusunchej kaypini uj runa mana qhawaj tukuy paykunata payta nej kanku miserable inútil jayk'ajkama jina tiyanki tatasninkupis tatanpis imarayku jina nacichikun kay ciego nispa tukuy familian tukuy t'ukurerqanku chantapis runas chay ciegota qhawarispa imaynata t'ukurerqanku Jesuspa discipulosnin jina pay juchachakorqachu tatasninchu juchachakorqanku mayqen jucharayku payqa jina nacikun nispa jinata qhawasarqanku pero uj p'unchay tarerqa Jesucristowan tinkukorqa tukuy kawsayninpi payqa uyarerqa ima rimita uyarerqa ima rimayta juchasapa tatanchá juchasapa paychus juchasta ruwan mamanchus juchallikun tukuy kawsayninpi pay chayta uyarerqa chanta paypis nerqa nej imarayku ñuqa jina kawsani ñuqa nacespa wañunay karqa imarayku kawsani nispa paypis jinata pero uj p'unchay tinkorqa piwan tinkorqa Jesucristowan tinkorqa Jesucristo ima nerqa payman qanqa qhaway atinki ñawisniyki kicharikuy atinki chantapis chay t'uruwan thoqaykuspa qhaquykorqa ñawisninta kaypi qhawarisunchis qanchis chijllayninta chanta payta nerqa kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa Siloé niyta munan kachasqa ciego runataj rispa mayllakamorqa chanta rikuyta rikusaj kutirimorqa kaypi chay mana qhawajqa waj rimayta uyarerqa piqpa rimaynintaj karqa wawqi masis Jesuspaj rimayninta uyarerqa Jesuspaj rimayninta uyarerqa ima nerqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa niyta munawchis ima nerqataq Jesús chanta Jesús payta nerqa ñawirisunchis uj iskay kinsa chanta Jesús payta nerqa wataqmanta ñawirisunchis ñuqa ñawirisaj chanta payta nerqa kunanqa riy chanta payta nerqa kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa Siloé niyta munan kachasqa ciego runataj rispa mayllakamorqa watqamanta chanta payta nerqa kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa kayqa kasan Jesuspaj rimaynin pej rimaynintaj kasan kay wawqi masis ima nerqataq Jesús qonqankichisñachu wataqmanta Jesús ima nerqataq wawqi masis kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa chayta yuyay chayta waqaychayta atiwasaqchu wataqmanta Jesús payta nerqa kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa amén wawqi masis payqa kay rimayta recién uyarerqa Payqa pechonta takakuspa riy Siloé nisqa estanquepi mayllakamuy nispa. Mana jayk'aj pay t'ukurerqachu qhawarisqankuna imaynata uj ciego estanqueman yaykunman. Mana yachanchu maymanchus lluqsina kasqanta. Mana jayk'aj pay t'ukurerqachu ni yacharqachu imaynachus estanque kasqanta. Pero payqa uyarerqa riy chay Siloé nisqa estanquepi mayllakamuy nispa. Chay manchaytapuni takarisarqa imarayku chayta niwan nispa. Imarayku kayta niwan pay nichu ciego kasqayta yachan nispa. Estanqueman yaykuspa imaynata lluqsisaq manachu pay ciego kasqayta nispa imarayku hina niwan nispacha niman. Pitaq payri nispa. Pitaq pay nispa. Chanta sunqunpi payqa waqaycharqa. Imata waqaycharqa sunqunpi kay ciego? Riy mayllakamuy estanque Siloé nisqa chayniqpi nispa. Payqa limosna mañakuspa Señor mana mikhuyniy kanchu yanapawan nispa. Chantapis pechonta takakuspa riy riy nispa. Riy mayllakamuy estanque Siloé nisqapi. Imarayku hinata pechonta takakun. Imarayku kay palabra takawan nispa. Pitaq pay, pitaq hina niwan, pitaq parlawan hinata. Pitaq kay Señor imarayku hina niwan nispa payqa sunqunpi chayta hap'ispa manchayta kuyurirqa. Ah, munan chay chay Señor munan ñuqa hampikunayta. Chay Señor munan ñuqa wak kawsayta kawsakunayta. Chayta hap'ispa mana yachanchu kanpis. Atinmanchus riyta manachu tal vez wañunqachus mana yachaspa pero chay ciego mana qunqay atirqachu chay Jesuspaq nisqanta. Riy estanque Siloepi mayllakamuy nispa. Chay palabrata pisimanta pisi chay palabra aparqa mayman aparqa? Chay Siloé estanque nisqaman. Wawqi masis kunan paqarinpis uyarinkichis Diospaq palabranta. Askha kutita qankuna iglesiapi uyarinkichis Diospaq palabranta. Kay palabra kunan paqarin kay ciegota hina waqaychaychis chayta akasunqachis riy mayllakamuychis estanquepi nisunkichis. Ah, iglesia y pastorniy hinata niwan. Imata niwan? Imarayku hina niwan? Imarayku hinata pastorniy parlarin? Ah, imarayku hinata Dios parlawan? Ah, munayniyman hinaqa mana allin kaspa hinanchu, pero imarayku iglesia y pastorniy hinata niwan? Imarayku hina pastor niwan? Ima sunquwantaq pay parlasawan? Imaraykutaq? Chayta waqaychaspa qankuna apaykachasqa kanaykichis tiyan Diospaq palabran niqta. Amén. Chanta riporqa chay ciegoqa mayllaqamurqa. Chanta ima karqa mayllakusqamanta? Payqa qhawariyta qallarirqa. Chay sutichikun kay creencia kawsay. Kay creencia kawsay waqaychay kasan Diospaq niwasqanta, pastor niwasqanta, tata Dios, iglesia quwan chay palabrata. Niraq risaqchu kanpis, ay chayqa peligroso, imata kanqa ñuqa risaq chayqa, urmaykusaq chayri, wañusaq chayri, pitaq chaymanta salvawanqa? Askha t'ukuykunas kaspa chaypi runapis chay ciego mayman rin, runapis ninqa ciego mayman risanki nispa. Chay estanqueman risani, nichu yachanki chay peligroso kasqanta manachu qan qhawanki nispa. Ah, Señorniy hinata niwan, riy riy mayllakamuy chay estanque Siloepi. Pay munan ñuqa thaniyanayta, pay munan ñuqa chaypi ñawiyta mayllaqamunayta, ñuqa qhawaspa kusiypi kawsanaypaq. Ñuqa Jesuspa sunqunta hap'ini nispa. Amén, wawqi masis. Uj chillaytawan ñawirisunchis, chunka chillayninta ñawirisun. Ñuqa ñawirisaq chunka chillayninta, chaymanta chunka ujniyuq ñawirillasuntaq. Chaymantaqa tapurqanku imaynamantataq ñawisniyki rikch'arikurqanku nispa. Paytaj kuticherqa chay Jesús sutiyoj runaqa t'uruta ruwaspa ñawisniyman jawiykuwarqa, niwarqataj Siloeman rispa mayllakamuy nispa. Rispa mayllakamorqani, chay ratopachataj rikuyta aterqani. Amén. Kay sutikun creencia kawsay. Dioswan khuska rinapaj riy chay Siloé estanquepi mayllakamuy. Chayta waqachaspa. Pitaq hina ruwan? Pitaq ruwan? Ah, chay Señor parlawan chayta ruwan. Pitaq parlarqa? Imata nisorqa? Riy Siloé estanquepi mayllakamuy niwarqa. Chay ciegoqa payqa mana condicionnin kanchu. Pero chay ciego Señorpaj palabranta uyarisllapa payqa waqaycharqa sonqonpi. Chay palabra payta apaykachan. Chanta kan llakiykunin t'ukuriynin tiyan, chantapis askha runa payta ninku ama riychu, qan wañuytachu munanki, locochu kanki, imarayku kachasan chay estanqueman. Chay señorqa loco nispa nisanku. Chayta uyarispa kanpis chay ciegoqa waqaycharqa. Imata waqaycharqa? Jesucristoj rimayninta waqaycharqa. Riy mayllakamuy estanque Siloepi nispa. Chanta riporqa, chanta ñuqa qhawayta qallarirqani. Chay munay niyta munan kay kawsay creencia kawsakuy. Chanta qhawariyatinchis Diospaj obranta, k'acha kawsayta, hatun kawsayta. Amén, wawqimasis. Kay kamakuna paqarinpi qhawarisunchis niraj orasaspa anuncios qusunchis. Ñuqanchis wakichisallanchispuni chay hallp'a rantinanchispaq chay yachachikalapi qayna chay dueñota wajyaspa munayku martes p'unchaypi tantakuyta phisqa phani tardenpi kay iglesiapi chay dueño chayniqmanta hamunqa kayman. Chantapis directivoswan diáconoswan ima tantakuy munayku. Chanta qhawarispa qullqitapis ancha askha kaspa hinan, pero Diospi confiaspa negociasaqku qankunapis oracionwan apoyanawaykichis tiyan. Chay ofrenda decidida chay hallp'ata rantinapaq achachikilapi chay tamaño kasan 2700 metros cuadrados, iskay bloqueo kashan chay edificioqa. Chantapis tiyan hatun kampun cosapuni kashan chay iglesiata sayarichinapaq. Manaña chayta ñuqanchis allin yachinanchikchu tiyan ruwasqaña kasan. Chanta ñuqayku wawasninchismantapacha yachachimunayku guarderiamantapacha colegiota ruwaspa, chantapis chaymantapacha evangeliota tukuyniqman willariyta munayku kay Bolivia suyu hunt'achiy. Chayrayku necesitayku askha áreapi régimen penitenciariopi radio, Cristo TV, IMEIpi, IYF, askha áreas tiyan, faltanraj encargados faltan. Chay lugar niqta Dios hatunmanta llank'aranqa. Chayrayku tukuy wawqimasis Dios qhawachisunkichis. Chayrayku tukuy wawqimasis ñawsniykimanta t'aqakuspa sunqunchista khuska conquistayta atisuman. Dios quwanchispuni chiqapuni chayri, pitaq quwanchis? Victoriata quwanchis. Entonces hinapi atipasunchis. Chantapis kapuwanchis 18ª convocatoria seminaristaspaj. Kaymanpis kaypaqpis mañani oranaykichista yaykunaykichispaj kay Bolivia suyu hunt'api. Tukuy llaqtaspi orasayku yaykunankupaq mosoq seminaristas. Chayman yaykunankupaq necesitanku testimonio salvacionninkumanta, chantapis Diospaj wajyayninta, chantapis tinkunan tiyan ñuqaykuwan chaypi decidisaqku paykuna yaykunanpaq. Paykuna waturiyatinku evangelista Emiliota, evangelista José Pomatawan ima. Oficinapipis chanta página Misión Buenas Nuevas, Misión Buenas Nuevas punto G punto Misión Facebook Misión Buenas Nuevas Bolivia chaypi kashallantaq información. Chantapis invitayku CLF kay ruwakunqa Santiago de Chile suyupi chunkamanta 12 paqarininkama Pastor Mun Bonchin chanta Pastor Daniel Ho Perumanta kanqa. Chantapis kallantaq campamento inglés danza ima Chile suyullapitaq kay eventos kallanqataq. Wawqi masista invitallaykutaq. Chanta kallanqataq Congreso de Líderes Cristianos Atlanta suyupi kanqa iskayniqpi chunkamanta 13 p'unchaynin abril killamanta pacha chay semanallapitaq kanqa. 13 abril killapi Angelespi kallanqataq huk kaq semanapi Atlantapi kanqa iskay kaq semanapi Angeles suyupi kanqa chantapis turismo kallanqataq chaymanta riqsiyatinku llaqtasta turismowan chantapis CLFpi kallanqankutaq. Atlanta tukukusqanmanta iskay kaq semanapi mana Angelesllapichu waq llaqtasman riyta munallankutaq atikullantaq Estados Unidos chaypi 50 iglesias kapuwanchis 50 llaqtaspi riqsimunankichik tukuy ima atikun chay iskay kaq semanapi. Iglesia Norteamericanamanta manchayta apoyarisan hatunmanta chayrayku hermanos feyniqta qankuna riy inscribikuy atiwaqchis mayqin informaciontapis waturispa Evangelista Emilio, Evangelista José Poma chantapis oficinaman chimpayta atiwaqchis waturiq. Chanta matrimonio viajanqa marzo killapi Santiagoman o Chile suyuman. A Sucreman risaq ñawpaqta matrimonio rinqa Sucre llaqtaman 15 p'unchay marzo viernes p'unchaypi chaypi reunión tiyan alcaldewan gobernadorwan chantapis presidente bicentenario Sucremanta chay presidentemanta paykunawan reunión tiyan chaypi campamentota ruwaspa 2025 watapi Sucre llaqtapi. Chayrayku Monteagomanta kunan kutipi Argentinaman rirqanku manchaytapuni paykuna manchay gustarqa chanta paykuna iglesiata sayarichimunanku sede aywaymanta paykuna tukuy imata quyta munanku chantapis Coreakama chayta munasanku. Kunan wata junio killapi ruwakunqa chayman chay munanku paykuna chantapis apoyay munanku chantapis Pastor Iminchul chantapis matrimonio Chilemanta Los Angelesman risaqku chantapis chayman apoyaq rinayku tiyan Boliviamanta chay CLFpi Angelespi tukukuspa Pastor Iminchul Santa Cruz llaqtaman chayamunqa payqa kashan presidente misionichismanta Los Angelesmanta Santa Cruzman chayamunqa 21 abril killapi chanta chamitan Sucreman khuska risaqku 22 abril killapi reunión tiyan Sucre llaqtapi chaymanta qhawasaqku hospedajesta localesta chaypi campamento mundialta ruwanaykupaq pay chayta qhawariq hamunqa chayrayku wawqi masis mañaykichis qankuna oranaykichista kayniqta. Chanta imaynatachus ñuqa nirqaykichis martes killapi phisqa phani tardeaykuypi reunión tiyan dueñowan paykuwan tantakunayku tiyan chantapis askha necesidades tiyan iglesiapi chayrayku ñuqayku munayta ruwayku oración culto de oracionta lunes p'unchaymanta pacha q'ayamanta pacha jueves p'unchaykama 7 phani khuskaniyuq ch'isiyayninmanta pacha munani tukuy hermanos kay iglesia sunqunta hap'ispa hamuspa khuska orananchis tiyan chay hallp'ata rantinanchispaq chantapis askha hermanos necesidadninrayku paykuna karunchakunku iglesiamanta chantapis askha runas chayamusanku mosoqkuna paykunapis Dioswan tinkunankupaq Dios paykunaman bendicionta qunanpaq wawasninta familiasninta ima chantapis iglesias Boliviapi tiyan necesidades chayrayku khuska oray munayku tukuy wawqi masiswan y chayniqta oraspa qankunaq Chantapis qankunaqta tiyan necesidadniykichis chayrayku khuska orayta munayku. Lunes p'unchaymanta pacha jueves p'unchaykama 7 phani khuskaniyuq tutaymanta pacha orayta munayku Diosman. Tukuy domingos kapuwanchis culto. Tukuy domingo p'unchaypi guía reuniones kapuwayku. Jueves karqa kunanqa guía zonasmanta cambiayku domingo p'unchayman. Uj phani khuskaniyuqmanta pacha 15 phanikama guía zonalesmanta chayta yuyarikunaykichis tiyan kunanpis reunión qallarin. Chantapis kunan kapullawanchistaq reunión kallantaq cultomanta 15 phanimanta pacha tukuy tesorerospata 15 tercera edad casado casadasmanta kay iglesiapi tiyan reuniones. Tesoreros llapata tiyan paywan tantakuyta munallaykutaq chantapis organizay munayku. Chanta kallantaq kunan pitaq recién chamun pitaq chayamun invitación niqta makiykichis uqharichis sayariyta atiwaqchu kaypipis chayamullankutaq. Kay wawqi masis paykuna recién chamunku. Kay iglesiayku qhasa kaspa hina mana makiykita mana abrazasunkichikchu pero wawqi masis paykunaman chimpaykuspa saludayta atiwaqchis. Ima watuqaytapis imatapis watuyta atiwaqchis paykuna yanapasunaykichikpis pachi pachikuna chukuriyta atiwaqchis. Ujtawan t'aqllarichis paykuna niqta. Chantapis wakinpata tiyan p'inqaynin paykuna shillan chamunku. Ama llakikuychischu kaypi wawqi masis familiaykichis riqsinkichis paykuna apayta atisunkichis evangelistaqman warmiman chayman napaykurispa ama usqhay kutirichischu wasiykichisman. Chanta wakinkuna niraq palabrata uyarispa ni allin entiendenkuchu astawan yachaqay munani kay creencia kawsayta imaynatachus Dios ñuqawan khuska rima tukuymata allinyachin chay mana qhawaq runaqta hina manchay khuyay kawsaynin karqa pero kay kawsay creencia kawsayta yachaqaspa t'ukuyniykichista chuqaspa chantapis Diospaq palabranta waqaychaspa Diospaq palabran apaykachasunqachis chantapis qhawariyatinchis Diospaq obranta pichus yachaqay munankichis chayta chay ñuqayku wakichiyku aula evangeliopi uj kaq pisupi chaypi tiyan chaypi uchhikanta waturiyta atiwachis chantapis uyariyta atiwachis chanta kawsayniykichispi Dios qankunawan khuska kanqa chaymanta hatunmanta bendicionninta qusunqachis. Wawqi mas diáconos obreros paykunata apaspa kunan p'unchay tukuy ima tukuspa tiyan reunión grupal kaypi huch'iylla kanpis ama maqanakuychischu. Mana maqanakuspa aguantarikuspa uchhikata kuraqkunaraq riychis ñawpaqta chanta waynukus uchhikanta aguantarispa chaymanta kuraqkunaraq bañuman rispa chanta usqhayta kaypi kiospi tiyan chaypi llikch'arinaykichispa rantiqakuychis imatapis chay usqhay kutirimuychis chay reunión grupal. Kay reunionqa allinmantapuni kashan kayqa culto general kashan chayta uyarispa qankuna cuenta quychis. Chay reunión grupal casadas, casados chayqa ujina kashan. Casados pata tiyan llak'ariykunasnin llakiykunasnin casadas pata tercera edad pata ima chanta waynukuspatapis ujinataq kashan. Chaymanta usqhayllata comunionin kaspa kutiriyta atiwaqchis. Allinchu kashan hina wawqi masis? Ñuqanchis niraq oranchischu kunan orasunchis oraspa tukusunchis. Tata Dios kunan paqarinpi graciasta quyku kay runa ciego karqa nacikusqanmanta pacha tukuy kawsaynin manchay llakiy karqa chanta payqa mana ima ruway atiqchu tatasninkupis payta qhawarispa manchay llakiypi karqanku paypis qhawakuspa quejakuspa rimaspa astawan allinkama niraq nasaspa wañunay nispa qhawakurqa. Askha kutita pay hinapi t'ukurispa chanta runaspis parlaq kanku ay kay miserable runa waqcha Paychu huchachakorqa, tatasninchu huchachakorqanku, chayraykuchu hina payqa maldecisqa kasan nispa qhawarqanku. Tukuy kawsayninpi hinata pay uyarispa chay rimaykunasta, chay palabrata, chantapis paypis kikillantataj condenakuspa kay khuyay kawsaymanta, pero uj p'unchay payqa Jesuswan tinkorqa, Jesucristo manchayta munarqa chay waynuku allin kawsayta, k'acha kawsayta tiyakus purispa, chantapis estudiaspa, llank'aspa, casarakuspa warminwan, chantapis kusiypi kawsaspa, chanta nacichikuspa askha wawasta, k'achasta. Jesucristo munarqa chay kawsayta qoyta payman, chanta payman nerqa riy mayllakamuy estanque Siloepi nispa. Chay ciegotaj ujnejmanta uyarispa mana entiendey aterqachu, ma Jesús mana yacharqachu, Jesús nichu yachan ciego kasqayta, nichu yachan imaynachus kasqayta nispa, pero kay Señor qhawayta aterqa, chantapis nerqa riy mayllakamuy estanque Siloepi nispa. Chay palabra Jesuspata, Jesuspaj sonqon manchayta takarispa sonqonta, chanta apaykachaspa payta, chantapis atipaspa tukuy t'ukuyninta, chantapis atipaspa tukuy rimayta waj runaspata, tukuyninpi Jesuspaj palabran atipaspa aparqa estanque Siloekama, mayllakorqa, chantapis pay qhawayta qallarerqa. Tata Dios, ñuqanchispis askha kutita uyarinku rimayniykuta, t'ukuyniykuta, munayniykuta, chayrayku fracasayku. Kunan paqarinpi choqaspa tukuy imata ñuqaykumanta, chantapis uyarispa, waqaychaspa yachachiyniykita, palabraykita, palabrayki nejta, yachachiyki nejta, kawsayniyku Dios, Dioswan khuska rispa, chanta qhawarispa, pay tukuy imata yachanqa, bendicionninta qowasunchis. Bendiciy Bolivia suyuta, tukuy wawqi masista, chantapis sumajmantapuni kay wawqi masista La Paz llajtamanta, bendiciy negocionta, wasinta, wawasninta, chantapis tukuy sonqonkuta, tukuy sonqowan sirvispa Diosta, evangeliota, graciasta qoyku, orayku Jesuspaj sutinpi. Amén.